wowleteengol, kono hara ko ɓarindagol. No soomi seeɗa. Ko faandaa ɗon ko konngol, hingol huutoree e ma'anaaji goo, hingol huutoree kadi fii accutugol. Ɓay kanngol hingol fira piiji ɗiɗi. Jooni, ko kanko wowlata ko honɗun o faandi e ɗin firooji ɗon ɗiɗi. Ko honɗun on tigi faandi? Innugol goɗɗo mooɓu yahaa ka mon, wi'ugol ɗun sonnaajo mun, mooɓu yahaa ka mon, no huutoree accutugol. Ɓay mi faalaaka ma nde kan na ɓeyngu am, mooɓu yahaa. No huutoree kadi tawa ko hulɓingol on tigi fii yaggingol mo. Ɓay non konngol ngol no fira piiji ɗiɗi. Si o huutorii konngol ngol, en lanndoto mo ko honɗun faandiɗaa. O wi'i, "Wal kinaayatu, soowoore nden maa ɓarindagol ngol, qismaani, ɗun ɗon kadi ko pecce ɗiɗi. Zaahiratun, ko soowoore feeɲunde, wa muhtamilatun, e soowoore no gasaare, no yaara non kadi. Awa, ɗon kadi ɗo no waawi wonde. Ihtimal. Ihtamala. No rondoo kadi on maana, no ƴetta kadi on maana ɗon. Ɗon kadi soowooje ɗin no ɓurdi degré. No woodi konnguɗi goo, wonaa direct accutugol, kono fayda si ɗi wowlaama ton yimɓe ɓen fow ko faamata ɗon ko accutugol. Mo wi'i ɓeyngu muuɗum, "Min naa min jooɗaniɗaa ɗoo." Ɓeyda ɗon yimɓe ɓen, yani maana on e nder 100 nden, 90 on, ko faametee ɗon ko accutugol. Ko non so o wi'i, "Min naa mi moodi ma," maanaa a ɓeyngu am. Maa ko nii wonirɗaa koy? A alaa moodi koy? Ɗa waawan jombeede koy? No daganii worɓe ɓen ka ɓe jombe koy? Ɗii ɗoo ko konnguɗi soowooreeji feeɲuɗi e soowugol ngol. No buumi kono ko lincun ɗewlu kun buumori. A yurnoto tun yi'aa ko woni nder ton kon. Ɗun woni alkinaaya zaahira. O wi'i, "Fa zaahiratu, soowoore yaltutunde nden, mislu qawlika, sifa wano konngol on tigi, naa enen, naa an, naa min, goɗɗo goo. Sifa jooni on tigi inna ɓeyngu mun, anti khaliyatun, an ko a yeewuɗo." Woni khaliya ko mo humaaki hay nokku. Khaalin ko ko weddii, ko ko hay huunde alaa e mun. Si on tigi maanaa mun, yani ko nii wonirɗaa. Wa bariyatun, ko non kadi ko gootun, ko a dandiiɗo, maanaa a alaa ɓoggol, ɓoggol haɓɓaaka, a humaaka, a jogaaka. Ko nii wonirɗaa, wa dammun ceeɗu e buruure. No ton konnguɗi ɓurɗi ɗun ɗon fayda feeɲude, albatta wal batla. An ko a taƴuɗo, taƴaaɗo. Faandaa ɗon na ɓanndu makko ndun taƴaa, ko ɓoggol taƴi. Ko a tertaaɗo few, a humaaki hay nokku. A jogondiraa e hay fus. Kamɓe Aarabu ɓen ɗii ɗoo konnguɗi, si ɓe huutorii ɗi, no jeyaa e ɗin konnguɗi, on tigi wi'ugol, "I'taddi, eddino." Ma o wi'a mo, "Taganna'i, ma ihtajibi, wattu nigaabu on, buumano lan, waɗanan nigaabu." Ɗii ɗoo kadi ko konnguɗi ka Aarabu ɓen, ko kinaaya zaahira. Enen, si goɗɗo inni, "Mi joɗɗinii ma edda," ɗun ɗon ko konngol sariih, enen, sariih, ɗun ɗon ko cergal non. Ko waɗi debbo eddinataako si wonaa imma o mayra maa o accita. E konnguɗi enen, konnguɗi ɓarindagol yaltutungol ngol, wi'ugol sonnaajo on, wonaa min jooɗaniɗaa ɗoo. Ko an joɗɗini ɗoo hoore maa. Min wonaa mi moodi maa goy. Wonaa a ɓeyngu an. Maa inna, "Ah, non min mi maraa ɓeyngu. Mi maraa ɓeyngu." Ɗon on ɗon ko suuɗiiɗo seeɗa. No waawi ko o maraa ɓeyngu mo o faalanoo on. Maraa ɓeyngu labaaɗo, beteejo, finuɗo. No waawi naɓireede ɗon. Kono naa a ɓeyngu an, naa mi moodi maa, ko an joɗɗini ɗoo hoore maa, naa min jooɗaniɗaa ɗoo. Sa on ɗoo duuɓi 100 ko haaju maa. Ɗum ɗon ko kinayatu zahira. O wi'i, jooni non ɗii konnguɗi ɗoo, kinayatu zahira, ka Maalikanko ɓen ɗoo, kamɓe ɓe inni wahiya ɗin konnguɗi ɗon kassarihi, no wayi wa konngol feeñungol ngol, laaɓungol pos, fi annahu, fii ko haani anndugol kon wonde kanko wowluɗo ɗum ɗon, laa tuqbalu da'waahu, jaɓataake noddaandu makko fi gayri talaaqi, ko wonaa cergal. Kamɓe Maalikankoɓe ɓen ɓe inni, si on tigi wi'i ɓeyngu muuɗum, "Anti khaliyatun, ma anti bariyatun, ma anti batta, anti batla, habluki ala gharibiki, taganna'i minni, i'taddi." Kamɓe Maalikankoɓe ɓe inni mo woli ɗii ɗoo konnguɗi ɓeyngu muuɗum. O inni, "Non, mi na, mi faandanooki accitugol." Ɓe inni o ɗum, ɓe innete a fenay fus. Kontete innete ɗoo kam woni cergal. Bal hiɓe yahi ɓuri ɗon, ɓe yahi wonde ɗon ko kontete ko tati. Ko kontete ko accitalle tati. Ay, jooni si a inni hakkunde men lannii few, a ko ɗum woni batta e batla. Lannii few. Ɓe wi ko watta haa hakkunde gorko e ɓeyngu mum wona lannii few, tawa ɓe fof ɓe wuuri, ko accitalle tati. Ɓaasi ko accitande wootere, haray lanni kono na few. Lanni fannin mi artiraali ma, ma edda timmaali. Si woni few, hakkunde men lanni few, tamo wora ɗum ɓeyngu mum nan. Na ɗum haray o naadi hoore makko e problème goy. Ka Maalikankoɓe ɗo haray lanni ko tuma goɗɗo go jomboy mo. Mettiti ɗum ma maayi acci. O eddini edda timmi si on tiya ƴamitoya. Luttuɓe inni honɗum? No Abu Hanifa, kanko o inni ko kontete ko gootal, kono ko baynuna sughra. Konte ko gootal. O lantaaki honɗum o anni. Ko wiyetee tun a heɓii gootal, kono o a waawataa mo hettude hande ka sinaa dewgal humite hakkunde mon. Naa bee goɗɗo goo jomba mo dey. Woni baynuna sughra e baynuna kubra ko ɗon sendi hakkunde majji kanji ɗiɗi. Baynunal kubra ko bee tuma goɗɗo goo jomboyi mo, acciti mo, maa maayi acci mo. Baynuna sughra naa bee ɗum de, kono ko bee dewgal humite, teŋe waɗee, seedeeɓe waɗee. Baynuna sughra no ara, no jogii mbaadiiji. Mo accitii ɓeyngu muuɗum, ado ɓe yiidugol e ndaɗɗudi. O jombii mo tun, o acciti mo tawi o wattaali mo e suudu. Ɗum ko baynuna sughra, si o faalaama mo hettude, ko bee dewgal humite hakkunde maɓɓe. So accitii mo aranal maa ɗimmal, o jooɗike haa edda on timmi, so faalaama hettude mo ɗon ko baynuna sughra, ko bee dewgal humite. Si o waɗii mo khul'u, debbo waɗii mo khul'u, inni ihin ɗum ɗo accitaami, o inni awa, mi accitii ma. Hay si ko laawol aranol, so faalaama mo hettutude, ɓe fof ɓe niisitii, ɗon ko bee dewgal ngal humite. Abu Hanifa watti e ɗin ɗon, wonde si on tigi inni ɓeyngu muuɗum hakkunde men lanni few, ma anti batta, anti batla, ɗiye ɗo kinayatu zahira. Si mi faaya al Imam Ahmad e Imam Shafi'i, kamɓe honɗum ɓe yaari? Ɓe inni yunawwa. En landoto mo ko honɗum o anni. So o inni ko gootal mi anniyi, ko kontete ko gootal, raji'iyya kadi, waawi artirde mo e nder edda on. So o inni ko ɗiɗi, jaɓanen mo ɗum. So o inni ko tati, jaɓanen mo ɗum. Ko ngol ɗon konngol ɓuri sellude. Ko waɗi? Konngol ngol o wowli ngol, hingol ƴetta accita tati, hingol ƴetta gootal baynuna sughra, hingal ƴetta gootal raji'iyya, hingal ƴetta ɗiɗi, hingol ƴetta ɗiɗi. Ɓay non konngol no ƴetta ɗin ɗon maanaaji fow, ɗo jooni ko kanko wowluɗo on lanndetee ko honɗun e mun o faandi. Ko neɗɗo ɓuri anndude ko anniyi e nder konngol muuɗum. Kono ko si konngol ngol no ƴetta maanaaji buy. Si tawii ko maanaa gooto, o wi'i kanko ko anniyi, naa on ɗon maanaa ɗon o ƴettantaake, ko no wi'irɗen ni, mo wi'i ɓeyngu mum, "Mi accitii ma." O inni, "Non, naa ɗum mi faandino, ko mi faandino ko e addana ndiyan." Inna an kadi a feeti. Naa non wowlirtee. Idan ɗoo ko ɓuri sellude kon, ɗi alkinayatu zahira, mo wowli ɗi ɓeyngu mun, ko yo lande ko honno faandiɗaa. Ko o wowli ɗon wo, si tawi konngol ngol no waawi naɓireede ɗon, en ƴettanay mo ɗum. No waawi non, si ko yette soojo on o niisita, jooni o wi'a, "Mi accitii ma fes lanni hakkunde men few." Tawa ko annino fewn ɗon ko fii wota goɗɗo o jeeju mo haa o artira mo. O lanni oo ɗoo aduna, o faalaaka mo ɓeyngu. Yahoya non neeɓa, suudu ndun yaaja. Maa yimɓe ɓen fela mo. Ko wano o sonnaajo accituɗaa. Maa o humpitoyo goɗɗo no faalaa mo jombude. O niisita non. Jooni hara menen faalaa moƴƴo men moƴƴintin. Ko seytaane defunoomi ɗum. E, kono a wowlii konngol ko tati. E, min ko mi faandinoo ko, min ko gootal pet mi faandinoo. Alla ko seede. Hara ko fenaande fus. Ko ɓay o niisti ɗoo no. Enen en yamiraaka yurnagol ko woni ka ɓerɗe, en waawataa yiide. Mi accida on tigi e jeyɗo mo on. Faandike ko gootal, ko gootal faanduɗaa. Hii, ɗum ɗon. Hii, min Alla ko seede. Min o hari haa hannde men haɓaali. On adda argumentji. Gasi, halas. Dugula ƴettu mo. Maadaama edda on gasaali, o hettay. E ngol konngol ɗoo. Ka Maalikiyankooɓe ɓen, wi'ugol ko ɗum mi annino, lanni, maafi. O wi'i, "Wal muhtamilatu," kinaaya mo tawata hii no waawi. Wandi kinaayatu zahira, fayda 90% ko maana cergal. Kinaayatul muhtamilatu, fayda 70% no gollitire hara naa fii cergal. Kono 30% no ton no gollitire fii cergal. O wi'i, on ɗon ɗin konnguri ɗon, mislu idhabi, wano wi'ugol, yahu, hootu ka mon. Wansarifi, immo ɗon, ɗaɓɓu ka yaha, yaltanan ɗon. Ko yiɗen kon no waawi, ko faalaa, ko mone tun ko fii, o fiidi, o faalaaka mo yiide. Yo o iw ɗon, o yaha tawa nokku ngo haa o gasa o hetto e hakkil, o niisa, o annday nafoore nde o heɓata e juuɗe moodi makko nden, o heɓoyta ɗon hay ka mawɓe makko. No wayi hara ko faandi ko accitii mo. Yahtamil hada wa yahtamilu hada. Ɗo, fa tuqbalu da'wahu fi nafyihi. Himo jaɓane o nodditagol riiwugol cergal, wonde na cergal o faandi few. Nafyi ay nafyu talaq. Yani tuqbalu da'wahu annahu ma arada talaqan. Wa adadihi, wa kadhalika tuqbalu da'wahu fi annahu arada talqatan wahidatan faqat. So wi ɗon, min wona cergal ko mi faandino. Eyne, awa. Ma way ko cergal mi faandino, kono ko gootal pet. Gasi, min jaɓanima. Fa idha da'a annahu arada talaqa, fal mashhuru annahu yakunu talaqan. Si tawi o nodditike wonde ko o faandi ko cergal, o wi jooni, o wi, "Mooɓu yaha ka mon. Immo ɗo, yaltu ɗo, yaltanan ɗo." Ɓen no, on, ko honɗum faandiɗaa ɗon? Woni ko accutugol mo. Taban, ɗoo ko ƴettetee wonde ko accutugol. Ɗoo o jillindir seeɗa. Ɗun ɗoo, ɗoo no fottana. Puisque o kinaaya ɗoo, o kinaaya ɗoo no ƴetta ma'ana accutugol. Ko si o gollitiri konngol ngol tawata fayda ngol ɗon gollititaake fii accitugol few. O wi'i ko o faandi ko accitande, ko ɗon woni, o woni, o addi المشهور أنه يكون طلاقا. يعني لو استعمل كلمة في الغالب لا تستعمل في الطلاق. وادعى أنه أراد طلاقا. Wa jooni o wi'a, "اسقني ماء." Ko non ɓe addirta misal on ka defte luttuɗe, defte yanñuɗe. O wi'a, "اسقني ماء," addanan ɗon ndiyan mi yara. O adda ndiyan ɗan, o yarna mo. O inna, "Anndi ko mi faandino addanan ndiyan ɗoo ko accitugol ma?" Est-ce que ƴettete ɗon accitugol ka ƴettetaake? Ɓay konngol "اسقني ماء," yarnan, addanan ndiyan mi yara. Ɓannanan mi ñaama, wuppanan conci ɗin. Ɗun gollitirtaake fii cergal. Jooni non mo gollitiri ɗun tawi ko annii, o fiɓa ka ɓernde makko. O wi'a sonnaajo, "Addanin ɗon ndiyan, mi yara." Taw ko faandi ɗun wonde ko haray o acciti. So addi ndiyan, haray o accitii mo. O wi'a, "Anndi ko mi faandi ɗoo, ya addan an ndiyan, mi yara, anndi ko accitugol ma." Est-ce que ɗun ɗon no yoni? En jaɓanay mo ɗun? Sonnaajo on inna min, ɓay hari ɓe accitaali lan, min ɗun ɗon, ɗun ɗon na accitande. Gorko inna non, ko ɗun mi anni ka ɓernde an ga. Konngol ngol o huutori ngol faamataako e maggol fii accitugol. Kono o anniike. Ɗoo, ka madhab, woɓɓe inni ɗun ɗon ƴettataake, parce que anniyee tun wonataa accitande ka ɓernde. Ko ɓe on tigi huutora konngol tindinowol ɗun, maa o waɗa golle firayɗe ɗun, maa o winda. Woɓɓe goo inni o, ɓay tun o wi'i ko ɗun o anni, en jaɓanii mo. Kono la Alla, anngal jaɓangol mo ɗun ɗon, yeetoo ma si tawi ko ɗun, si a faala mo accitude, no woodi konnguɗi waɗaaɗi fii huutorteeɗi fii ɗun. Huutor ngol konngol. Ta huutor konngol ngol yimɓe ɓen fof kañun huutorta fii accitugol sonnaajo mon. Inna ko a anniike accitugol sonnaajo maa on. Ko ɗoo fii konnguɗi ɗin, konnguɗi accitugol sonnaajo mon ko haa ɗoo o addi ɗi. O wi'i, "وأما ما يقوم مقام اللفظ," amma ko darotoo darande konngol, ko lontotoo konngol ngol ka accitugol sonnaajo, "فأنواع," ɗun no mari nooneeji. No woodi nooneeji goo, ɗin ɗon wonaa ɗi konnguɗi, kono ɗi lontoo konngol fii firugol accitugol sonnaajo. O wi'i, "منها," no e ɗin, "الإشارة المفهومة," e sappande maa eɓɓande faaminiinde. "وهي," nden eɓɓande ɗon, "معتبرة," hinde taska, "من الأخرس," immorde e mboboojo, "في الطلاق," ka cergal. Mboboojo, so eɓɓi fii accitugol, en faami e eɓɓande nden wonde he ɗun ɗoo o accitii sonnaajo makko on, ɗun ɗon jaɓete. Ɗun no lonto konngol ngol. Kanko eɓɓande makko nden e wowlooɓe ɓen konnguɗi mun ɗin ko gootun. So o wi'i, ɗun ɗoo faamoto ko wonde sonnaajo makko mo o joginoo on, oo ɗoo accitii mo. Ɗun ɗoo lontoto konngol. No wa'i wa wowloowo si inni ɓeyngu muuɗun, o accitii ɓeyngu makko. "ومنها كتابة الطلاق من القادر على النطق." No jeyaa e ko lontotoo konngol ka accitugol, binndol. Binndol, winndugol fii cergal, wonande wawɗo wowlude, kono hara o wowlaali, o winnda tun. Min kaariijo, mi accitii ɓeyngu an kaariijo. Ɓorde ñalaande kaari, haray mi accitii mo. O winnda, o wowlaali. Waawi wowlude, kono o winnda tun. Naɓiijo na o leetar ɗo ben maa en. Oya ko human binne jannga e huunde. Doga no welti, ha? Moodi an no salmina on, lanndo si tanaa alaa. Wa mi jonno o leetar ɗo. Jaɓe jannga. An e moodi ma ɗon haɓi. O, awa, men haɓa. Men haɓa, meɗen weldi, ha? He. Awa, menen ko ɓe windi ɗo ko dey wo ko ɓe accitiima. Honɗum? Gaso anduno ɗum o seekayno leeter on. Ɗum wonde ƴettugol ɓe jannga ɓen no moƴƴi, ha? Anti Cheikh Aboubakr Jabir Jazairi, o maakayno ene, khirrija mushkila. Kanko ko o contre non jiwɓe janngugol haa ka université. O inni debbo sortir universitaire. O wi ko problème ji tun, ko wonɗaa mo ɓurma anndude. Kullu ma taqul, la, la, ana a'lam minka bi hada. Ana a'rif hada. Darastu hada. Ana. O wi, debbo jannguɗo haa muutoyi, o wi ko problème ji tun o kereyanta moodi makko. Ngal falɗaa o, o faltoye. Amma si tawi on tigi jannga fayda e huunde, piiji goɗɗi goo, a hiilay mo. Ala kulli, winndugol ngol no lontoo konngol. O wi, "Fa in kataba alkitaba," so o winndii non leeter on, bittalaaqi, o winndii cergal wonde o acciti, wa huwa azimun ala talaaqi, tawi haray mo felliti ɗon kadi cergal ngal, fewndo ka o winndata ɗon, waqa alayhi ma katabahu, haray yani e hoore makko ko o winndi kon, o nanngitirte ko o winndi kon. Wa in katabahu ghayra azimin, si tawi non o winndi tun leetere on, kono o fellitay mo waɗi e ɓayta, kono o winnda tun, kono hara ɓernde no waɗa yaha yiltitoo, falahu radduhu ma lam yablughil mar'ata, haray no woodani mo yiltugol cergal ngal, yiltugol leeter on, firta fannin leeter on hewtoyaali sonnaajo on, maa mawɓe sonnaajo on. Si hewtoyi, fa yalzamuhu, haray waɗɗike mo. Si woni mawɓe ɓen janngi leeter on, tawi fewndo ko winndata fayda, mo waɗe ɓayta, o fellita. Yo mi hulɓin tun, kay mi accutu. Hulɓin kay mi accutu. Mi winnda tun, mi kasa ko hulɓingol. Ɗo, si yawoya, o jonni goɗɗo tun, o niisiti, mo waawi noddu. Ehe, leetere on ara hewtonoyaali mo, jooni addu gata, no woodi ko mi faala moƴƴintinde ton. Fayde to tun o seeka. Kamɓe ɗo ɓe inni, haray cergal ngal yanaali. Kono si yehi haa ɓe janngi leetere on, ɓe noddam, "Ah, kaawe, men hendiki ga leetere mooɗon. Wo on jonnitii men geɗal amen on." "E, no, mi winnduno, kono hari fayda mi fellitaali ko haray." Non, non. Ɗon haray. Tawa on tewto ko woni ka leetere ɗon kon. Kontataake ɗon haray, ko yeddi ɗon kon, yeddaaki haray, ɓay tun hewti waliyu on, maa hewti debbo on, o janngi, hannde kadi wi'ugol firti ɗum alaa. Ko ɗo ɓe addata junnitol ka fiqhu, ɓe inna ko honto henndu bonnata dewgal. Si on tigi winndi leeter on, o wi'a, o waɗa condition, o leeter ɗo, si hewtoyi on onon kaawan kaari, haray mi anndini on geɗal mon kaarijo, mi jonniti on mo. Wandi si o leeter hewtoyi on, onon kaawan kaari, haray jiwo mon kaarijo on, mi jonniti on mo. Waɗi charte ko si leeter on hewtoyi esiraaɓe makko. O winnda ɗum, o waɗa e leeter, o koola, o wallina. Henndu ndun ruuyina. Ruuyina haa futta yeeso esiraaɓe makko. A sikka e leeter. Ɓen ɗon, ko leeter ni. Ila kaawan kaari. Ɗaaraale ko leeter an ni. Ɓe fonta. Ɓe jannga. Dewgal ngal heli. Ko honɗum waɗi haa leeter on hewtoyi ton? Ko henndu ndun. Waɗi fanni nun hari leeter on hewtoyaali ton, haray cergal waɗaali. Junnitol tun si woɓɓe goo, ani woɓɓe kooliro e on tigi sifa koy jiɓi liɓi hoy. Kono ɗum ko si tawi on tigi o waɗu condition si o hewtii on. Amma sinaa ɗum, min kaarijo, mi accitii ɓeyngu an kaarijo. Ko o wi'i ɗoo kon azim aw gayra azim, tawi tun o doolaaka, naa o doolaaɗo winndina, naa o yejjutuɗo winndi, ɗon hara ƴettaama. wi'i, "ولو عقد الطلاق بقلبه جازما من غير تردد." Si tawi o fiɓi cergal ngal ka ɓernde makko, ko aldaa e ɓayta, o fiɓi ka ɓernde makko wonde kaarijo o accitii mo. Ɓeyngu makko kaari o accitii mo, fuf, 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 oɗo wondataa e makko fes. ففي وقوع الطلاق عليه بمجرد ذلك روايتان. Kono o wowlaali, wolnaali hay gooto. Wonaa kanko tun wowli, o onti hunduko makko on ina, "Kaari mi accitii mo." O wolnaali ɗum goɗɗo, o wowlaali hito ngon toowi, kanko tun, o fiɓi tun ka ɓernde. Yo Allah ɗum non tun no wona cergal, ka wonataa cergal. O wi'i, riwaayaaji ɗiɗi no ari e muuɗum. Riwaaya goo no wi'i wonay cergal. Riwaaya ɗimmo on wi'i wonataa cergal. Ko ɗum ɗon ɓuri sellude. Allah subhanahu wa ta'ala no yaafi en ko miijoto en kon ka wonkiiji men. "إن الله تجاوز عن أمتي ما حدثت بها أنفسها ما لم تعمل أو تتكلم." Allah no yaafi en, enen mofte Nelaaɗo ɗen, ko miijoto en ka ɓerɗe, fannin en wowlaali maa en waɗaali. Ko ɗum miijo ngon tun, miijagol tun décida ka ɓernde muɗum wonde accitii ɓeyngu mum. Fannin on tigi wowlaali maa o waɗaali acte, ɗum kontataake. On riwaaya ɗon ɓuri sellude. Wi, "ولا يجوز أن يتزوج الرجل امرأة ليحلها لمن طلقها ثلاثا ولا يحلها ذلك." Daganaaki gorko ka o jomba sonnaajo fii dagintinnangol on sonnaajo ɗon moodi makko accitunooɗo mo tati. O wi'i le, haɗeede hatta waɗde. Si o waɗii ɗum le, debbo dagorantaa moodi muɗum accitunooɗo ɗum tati on sabu ɗum. Dagaaki jooni goɗɗo accita ɓeyngu mum tati, o niisa. O haalda e goɗɗo goo jooni, jombi o nder balɗe ɗiɗi accitaa mo, mi fii no mi hettira mo. On gorko ɗon jaɓa. Gasi jooni, jooni en haaldi jooni, mi régilante on problème ɗum. O yaha o ƴamoya sonnaajo on, tawa o yeetaaki sonnaajo on, o anndinaali mo ko fii yo dagano gorko accituno mo tati on. Ɓe huma dewgal, ɓe wonda balɗe tati tun, o inna mi accitii ma. O wi'i tamo waɗa ɗum, dagaaki ka gorko waɗa ɗum. Nabi sallallahu alaihi wasallam لعن المحلل والمحلل له. Nelaaɗo huɗi on gorko njombirɗo sonnaajo on sabu ɗum, fii yo o dagitano gorko makko accituɗo mo tati. Nelaaɗo huɗi kadi on gorko accituɗo ɓeyngu mum tati, ɗaɓɓiri gorko goo yo njombu mo fii yo dagitano mo. Kamɓe ɗon worɓe ɗiɗo non ko ɓe huɗaaɓe. Accituɗo tati on wi'i, "Njombanan ɓeyngu an ɗon, ɓay jooni min timmini, mi timmini tati on. Anndi ɗo, karamokooɓe ɓen ɗo, ɓe wi'a wo dagantaako lan sinaa tuma gorko goo njombi mo, acciti mo. Ɓe no fiddi, ɓe no metti fii. Jooni non, njombanan mo ɗon e nder balɗe ɗiɗi yandi. Kono ko ɓeto hakkunde men nani." O yahi na awa. Laaɗo maaki, oo ɗoo gorko, wo ko siikuldi luɓaandi, التيس المستعار. O wi, "ألا أخبركم بالتيس المستعار؟" On accataa mi yeeto on ko honɗum woni siikuldi luɓaandi? O wi ko njombanoowo goɗɗo ɓeyngu debbo mum mo accitunoo tati, fii yo dagitana mo. Balɗe seeɗa tun metto ɗon, balɗe seeɗa tun accita kadi. O wi le ɗum, si o waɗii ɗum, haray debbo on daganaaki oya gorko haa jooni. Haa jooni no dagataako. O wi, "ويفسخ قبل البناء وبعده." O wi, ngal dewgal ngal firtete ado ɓe yiidude. Hay si ɓe yiidii kadi, hatta ngal firte, ko dewgal bonngal. No jeyaa e dewle bonɗe ɗen, ngal dewgal ɗoo. Kono, "وإن فسخ بعده", si tawii dewgal ngal firtoyaama ɓaawo o wattugol mo e suudu, haray "فلها المسمى", no woodani sonnaajo on ko innanoo kon teŋe on. Si tawii o wi'ino teŋirii mo 1 million, ɓe yiidi e ndaɗɗudi, en anndi tun, en firti dewgal ngal fes, en wi'i, "Si a accitu mo, a maayi dama. Si min yiitii ma ɗo, min taƴay koyɗe maa ɗen." Ngo wi'a o acciti. On 1 million mo o teŋirnoo mo, ɓay tun o wattii mo e suudu, haray sonnaajo on henndoto on ɗon. Holli wonde si tawii o accitu mo ado ɓe yiidude e suudu, e ndaɗɗudi, debbo maraa huunde. Hay si ko cinq, si jooni o wiin tun, jooni, no sella ka dewgal hume, on tigi inna, si Allah jaɓi ɗum, wannay mo teŋe. Mi teŋoyay mo ɗum, non si Allah jaɓi ɗum, taw maapo fii teŋe on. Ngal hume e hoore ɗum, hara fuu wowlaaka, tuggaaka ɗum. Kono wowlaama on de waɗoyay teŋe on. Si tawi ko non ngal ɗon humiraa, debbo maraa e huunde, si tawi ngal firtaama ado ɓe yiidude. Si tawi non ngal firtaama ɓaawo ɓe yiidude, kono hari o toɗɗanaaki mo teŋe, o wiino tun o waɗanay mo teŋe, kono o wi'aali ko haa sabakaare. Ɗon falaha maharul misli, haray ko teŋe yeru, ndaarete yeru wano makko, ko yeru teŋirte, gorko jonna mo ɗum. Wa man tallaqa imra'atahu thalathan, lam tahilla lahu bi milkin wala nikahin hatta tankiha zawjan ghayrahu. Mo acciti ɓeyngu muɗum accitalle tati. On ɗon debbo dagantaako mo hande kadi, o dagorantaa mo jeyal junngo ñaamo, o dagorantaako mo desal, haa tuma gorko goo jombi mo, acciti mo, maa maayi acci, tawa o naa ko haldana, naa joué. Honno woni milki yaminu? Nikah on en anndi. Mo acciti ɓeyngu mum tati, ko debbo dimo. Oo ɗoo dagantaako mo, sinaa tuma goɗɗo goo ƴettoyi mo, acciti mo, sabu anngal pottal, naa ko haldanaa, maa maayi acci mo. Amma milki yamin, ko honɗum woni mbaadi mum ndin? Mbaadi mum ndin, on tigi no yaha o jomboya korɗo goɗɗo. O ƴama, o ƴetta korɗo goɗɗo, o jomba. O accita mo laabi tati. So accitii mo laabi tati, o anndi o harmi e makko fii yo jombutu mo. Si o soodoyii mo non, jooni o yaha, o enna jooni, jeyɓe ɓen jooni, on okkanno mo o fii resugol. Men haɓi, mi accitii mo laabi tati. Ɗo haray hannde kadi wi'ugol yo men huutu dewgal gasata. Jooni mi faala yo yeeyan mo. Ɓen na mi yeeyii ma. Jelu 30 millions, o sooda mo. Est-ce que mo waawi, o yewta jooni woni korɗo makko? Milku yamin, ɓe yiiday, kanko ɗo wi'i ɓe yiidata. Ɗon hatonjine ɗaɓɓutugol moƴƴi masala on. Tanƴini no serti si tawi ko humutugol, e si tawi ko milkul yamin. Si ko milkul, e hoore ko milkul yamin, ɓay hannde kadi na dewgal, haray no dagi. Ko ɗum mi faami, ɗo e mi ɗaɓɓutude, mi annda si tawi faamu an on no hawrondiri e sawaaba, e si hawrondira e sawaaba. Haray darɗe won ɗo hannde. En torike Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah faami en diina kan faamu selluɗo, o arsike en kadi gollitirgol ko jaɓana ko on e gollude kon. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyihil amin. Wa alaikum salam. Ko sukaaɓe goo, ɓe alaa ɗo wonɓe Canada ɗo. Ɓe anndi ɓe ɗo kamɓe ummodira e ka goɗɗo, goɗɗo maɓɓe. Ɓe? Ummodira ka goɗɗo maɓɓe, e mawɓe ɗuuɗa. Ɓe ɗo woɗɗude ɗo moƴƴa, ɓe yahay haa ɓe ɗo. Ɓee ɗoo ɓe lanndi wo ko sukaaɓe wonɓe Canada. Jooni non ka mo bee maɓɓe ka hoɗi ɗon, ka ɓe hoɗi ɗon e juulɗe no woɗɗi haa feƴƴiti. Hani toon juulɗe ɗen ɓattondira no waawi yaha fayda 15 kilos hara yaali juulirde, 10 kilos hara yaali juulirde. Wo jooni no ɓe tummodire ka goɗɗo maɓɓe ɗon, ɓe juula juma. Est-ce que no selli? Ko mi faami kon non, no sellata ɓe juulirgol no juma. Haray juma waɗɗaaki ɓe aslan. Tawi juma juulirde no woɗɗiti haa, tawi on tigi lorroto fii yahugol. Yo on tigi juulu fana on. Ani juma on kañum no mari, si on tigi heɓaali possibilité juulugol juma, no woodi ko lontotoo fana on. Kamɓe ɗon haray ko ɓe juulu fana. Ñande ɓe heɓi possibilité yahugol ka juulirde o, ɓe yaha ɓe juuloya ton. Si tawii non jooni ɓe waɗi nokkuure nden, ɓe waɗi salon, ɓe waɗi ɗon ka juuletee tun, ɓe weƴƴiti tapiiji ɗoo, ko ɗon ɓe fotta ɓe juula waqtuuji ɗin fow. Si ko ɗon ɓe juuli ɗon juma, haray ella alaa. No waawi wonde. Kono wi'ugol jooni tun, argol tun e beru ɗon tun, beru fottugol ɗon juula juma, min mi yi'aali ɗun ɗon. Wonde haray yimɓe moƴƴuɓe attinooɓe ɓen law ɓe waɗi ɗun. Naa Nelaaɗo, naa sahaabaaɓe ɓen. Wa billahi tawfiq. Wa alaikum salam. Ay, yo yaafin e jamaa on. Yo tori du'a. Haray men mari nawnaare. Haray mi e programme presse o. Haray inchallah mi toyi du'a e yaafuya. Ɓeɗo so tawi kadi ari, ittama ga aray. Ɗum waɗi inchallah e aroɓe inchallah. Ah, on gelike. Ɓeɗo tori en du'a yaafuye ɓe saatini opération. Torike Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah okkor on lekki. Allah okkor on lekki. Allah yo ɓe yi'u nawnaare nden, Allah arsika ɓe waawgol ittugol nawnaare nden. Torike Allah ko kanko woni ndikkinoo, yo Allah ndikki on. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيك شفاء عاجلا. اللهم اشفه شفاء من عندك. اللهم اشفه شفاء من عندك. اللهم اشفه شفاء من عندك. صلى الله عليه وسلم. نعم. Sonnaajo on ɗa non, jommbitaaɗo fii yo dagitano moodi mum. Si tawii non kanko kadi o anndi programme ngal jommbungal ɗum, tawi o tawetee huɗaaɗo pentaaɗo no nafa. Jooni, si tawii ɓe lannditi ɗo jooni, o sonnaajo accitaaɗo tati, mo accituɗo ɗum on haldi e gorko goɗɗo goo, yo jommbuto mo fii tun no hettira mo. Debbo no anndi ɗum, no hawrani ɗum, kañum kadi no faalaa yiltaade ka moodi mum accituɗo ɗum tati on, tawi kan kadi o jeyete e huɗaaɓe ɓen. Nassu hadiis on addaali, kono non kan kadi ko mo jeyaa e janfiiɓe, mo jeyaa e walluɓe fii janfa, walluɓe fii ko harmi. Kala walluɗo fii ko harmi no waɗira, si ko harmi kon waɗaama, kan kadi hara mo mari ton geɓal. Ko jelu, en anndaa, kono non hara kan kadi mo jogii ton bakkaatu, sikke alaa e muuɗum.